Tolong diduokan. Habis tagak. Mangkek gala. Akin galak. Tolong baraja. Kalau salah, Kalau salah, tolong. Tunjukkan. Nah, terus. Judul ceramah Afif, Persatuan. Ah, bagus. Tu, yo tu. Mantap. Yo, bia danga se dulu. Terus, terus, terus. Allah berfirman, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Berpegang teguhlah kepada Allah. Dan janganlah kamu kamu bercerai-berai. Oh, bercerai. Oh, berpecah belah, doaknyo pecah berai deh. Santiang doa. Iyo, santiang doa. Rasul bersabda, "Al-jama'atu rahmah wal firqatu azabah." Apa, jadi nenek dibuang. Nenek. Berkumpul-kumpul itu Ayo, ayo. rahmat. Bercerai-berai itu laknat. Angkek tangan tu, Stek. Angkek nah. Al-jama'atu. Yo. Al-jama'atu rahmah. Al-jama'atu rahmah. Wal firqatu Azab. Ah, laknat, guys. Azab. Ah, azabah. Bercerai-berai itu laknat. Ayo, jan ka gaek ado, nah. Jan ka gaek ado. Tibo di laknat, dia katuk ado. Nanti biaso-biaso aja. Kalau ada seorang yang Alah. Boleh kita. Itu santiang lah, eh. Nah, gaduh aja lah. Kalau ada. Kita sama panjang. Nah, lai ka basuo jo, Kak. Semoga kita bertemu kembali. Semoga kita bertemu kembali lagi. Ah, pakai lagi. Pakai lagi. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Andeh je, Den. Tu ka sia kabagian ko, ah. Ko tarimo dek si John. Ai, nan cucu nan baru kan manjadi, kan? Ah, capek lah jadi. Tarimo, tolong tarimo, teh. Sia nan manarimo? Sia nan manarimo? Pengantin baru narimo, baru. Si dia, Dira. Dira, Dira, tarimo, tarimo, Dira. Bani Ade. Terbaru, nah. Jadi Bani Ade, dia nampak nyo. Kan nan manyarahan itu, nan iko lah, ko baduo. Baduo. Eh, sila, sila, sila. Ah, sila, sila, sila. Sila, sila. Indak. Mancung, mancung, mancung. Mamak, mak. Ah, nak boleh gaek, nak boleh gaek. Nak boleh gaek. Nah, pancung, nah, pancung. Ya. Pancung. Alah, terima, terima. Tolong rekam, ah. Cap. Ado rekanan nah. Serah terima kue wisuda Lita. Dari Gusrita. Dari Gurista. Sari Gus. Gusrita. Ah, Sari Gusrita. Sari Gusrita. Semoga sukses ke depan dan tambah maju. Amin. Lalun. Salam lah ciek lu, Niula. Salam, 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 salam. Selamat wisuda, Sari Gusrita. Esos, esos. Lah. Oke lah, lah selesai. Ado rekanan nah. Serah terima kue wisuda. Wisuda. Rita. Selamat. Dari Gusrita. Dari Gurista. Sari Gus. Gusrita. Gusrita. Sari Gusrita. Semoga sukses ke depan dan tambah maju. Amin. Nah. Lalun. Nah. Salam lah ciek lu, Niula. Salam, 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 salam. Selamat wisuda, Sari Gusrita. Esos, esos. Itu, iko namo macik ko, ah. Mengemban amanah ini dengan sebaik-baiknya. Amin. Amin, ya rabbal alamin. Amin. Semoga menjadi berkah bagi kita semua. Silakan dinikmati kuenya. Ini udah bersait-sait kuenya. Nanda Ezi. Happy Milad Ezi Surya, 17 tahun. Makin pintar dan soleha. Makin pintar dan solehah. Amin. Jadi, kurangi berat badan. Makin pintar dan soleha. Makin pintar dan solehah. Amin. Jadi, kurangi berat badan. Tapi alah keto, Pak. Iya, alah keto. Kan itu kan dikurangi berat badan. Iya, alah keto. Amin, bacanya amin. Amin. Nah, sudah, kau kuliah lah, dah. Kan kelas 3 gini, nah. Terima kasih udah diterima. Atu. Doain, Tu. Doain lain-lain. Terima kasih, Atu, dan lain-lain. Nah. Salamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Summa. Ini dah dapek dari tadi tu baliak, Ustaz. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Hadza min fadli Rabbi. Ini termasuk kurnia Tuhanku, kata Nabi Sulaiman ketika beliau menerima tiga keberuntungan. Dapek pangkat yang tertinggi sebagai rajo. Dapek kekayaan, hampir seluruh alam dimiliki, dikuasai oleh Nabi Sulaiman. Jo jin-jin, binatang-binatang diagakannyo. Dapek ilmu pengetahuan yang paling baik, ilmu yang zahir dan yang batin. Nan gaib pun Nabi Sulaiman tahu. Jadi, kecek Nabi Sulaiman katiko mandapek itu, "Ini termasuk kurnia Tuhanku." Iko intinyo bukan karano kehebatan awak. Ya. Bukan dek karano kekuatan awak. Bukan dek karano kecerdasan awak. Nan paliang utamo, iko samato-mato kelebihan, karunia, rahmat, rasaki dari Tuhan. Bab itu, akibatnyo, "Liyabluwani a asyukuru am akfur." Untuk mencoba aku, apakah aku bersyukur atau mengingkari akan nikmatnya. Jadi, ya, arti syukur. Arti syukur tu, ha? Arti syukur, memaknai kebesaran Tuhan. Memaknai kebesaran Tuhan. Jadi, arti syukur tu memanfaatkan nikmat Tuhan sasuai jo tujuan penciptaannyo dengan mengacu ka regulasi dari Tuhan. Jadi, sasuai jo aturan. Jadi, awak pahami kok dapek awak kue, jan sampai ndak dimakan. Kalau paralu dibawa pulang, Pak. Dapek aia diminum. Iyo. Tapi jan salah. Nyo agiah awak baju batik di urang, ah, tu dibawa ka sawah. Ah, tu ndak paham awak namo tu. Tu ndak mensyukuri tu doh, Pak. Jadi, kalau awak dapek baju batik, baju batik ko untuak a cocok, eh? Pi baralek. Ko acok bana sabuik-sabuik baju, ko ndak mintak baju, kan? Ko nyo contoh, eh, ko nyo, kan? Tapi kok ado nan magiah, nan tantu lah ko manalak awak, kan? Nah. Jadi, kok nyo agiah awak baju batik di urang, a, nan partamo awak kecekan. Tarimo kasih. Tantu batarimo kasih. Nan kaduo? Alhamdulillah. Ah, santiang. Ah, tu kalabiahannyo padi ade, cik, ah. Ah. Jadi, iyo dipuji urang magiah, andeko iyo rancak. Jadi, kok a sinan ditarimo di urang, dipuji pasti rancak, diagiah tu pasti rancak. Pasti rancak. Sudah dipuji, dipangan lai, dipelajari. Untuak a ko guno e nan diagiah ko? Baju batik ko untuak keset ko lah, atau dijadikan untuak pakaian ka masjid ko lah, atau ka sawah? Jadi, kalau salah mampagunoannyo, berang Tuhan. Kalau tibo di urang, takah itu tasingguangnyo tu mah. Diagiah baju batik sarancak tu, baju batik keris lo lai, batik tulis lo lai. Ah, dibawo ka sawah, yo malecehkan bana. Tu pelecehan namo nah. Ah, yo lai dipuji-puji dek awak, tapi jo gunoan salah. Ah, jadi kini di tangan awak palu. Di tangan awak palu, malah palu, palu, palu nan lain ko di awak lah tapacik, eh. Ah. Jadi kalau salah-salah tokok palu ko, ah. Awak palu. Ah, jadi hakim ko kecek urang, sakarek di narako, sakarek, sakarek di sarugo. Ah, di sarugo. Iyo gak gadang langkahan, ah. Iyo. Urang itu jarak sarugo jo narako. Iyo. Jadi, tantu sabananyo kasado a sajo nan awak peroleh. Bia jabatan sebagai hakim, bia jabatan sebagai pensiun, eh, pensiun ko jabatan juo. Iyolah, lain juo. Pokoknyo a nan dapek di awak lah. Iyolah, hebat kami kok pensiun lah. Awak dapek pisau, awak dapek kue, ah, ndak buliah salah gunoan. Ko jaleh untuak makan siko, apo bungkuih dek kawan. Tapi kok kalabiahan ndak ado. Tapi kalau kurang, kalau kurang, ya tak ya. Nanti dek nenek kakek nak kabih kue ko dah. Ah, tu banyak makan kue ko bisa apo lah, bisa sakilo adonyo. Iyo. Rancak dibawo abih. Dibawo abih. Rancak dibawo abih. Jadi tinggal. Nah, itu lah. Wa man syakara fa innama yashkuru li nafsih. Sia nan bersyukur, nan sabana syukur itu untuak inyo. Iyolah, kalau awak pandai mamanfaatkan nan diagiah Tuhan tadi, kan untuak awak manfaatnyo. Iyo. Bukan untuak Tuhan. Untuak awak manfaatnyo. Diagiah kue, dimakan. Diagiah, tapi mamakan ko harus bacaro lo. Oh, iyo, iyo. Harus bacaro lo. Sisi ko tambah nak ujang. Ah, jan dituruik lo teka si Latif ko, ah. Ah, balemak-lemak di muko tu. Ah, tapi kurang ketek nak baa dah. Kadang-kadang dah seperti itu. Iyo. Ah, itu contoh, eh. Itu contoh. Jadi, kalau salah awak manikmatinyo, salah mamakainyo, ah, ndak bermanfaat ka awak dah. Tapi kalau pandai mamanfaatkan, ah, jabatan awak pacik, ah, rasaki nan awak dapek, pandai awak mampagunokan, ah, itu akan dapek eloknyo ka awak. Kama takah awak kini, ah. Baa kok sakik awak? Iyo dek salah dulu pola makan awak. Dulu kok makan dagiang, ndak ado makan sayua dah. Ndak lo do makan buah dah. Olahraga sangenek lo nyo. Mandi kurang lo. Ade. Banyak nan kurang, Pak. Tapi sakik awak kini dek inyo. Ah, panyakik maag lah awak bagai, panyakik kolesterol awak bagai, asam urat awak bagai. Nah. Untuang lai namuah lo nak muah makan. Ha, itu ah, nak makan-makan nasi dah samba se. Untuang lai namuah lo selero tak itu kok indak. Ado do awak dinyo tu ah. Nah, jadi itu nan dikecekkan dek Tuhan, "In ahsantum, ahsantum li anfusikum, wa in asa'tum falaha." Kalau kamu melakukan satu kebaikan, kebaikan itu kamu yang akan memetiknya. Jadi, sia nan mananam apel, akan menerima apel. Akan memetik apel. Jan ditanam antimun. Kau tanam kan antimun? Baa kok tanam timun kok ka bawah karambia, yo? Ndak mungkin. Ndak mungkin. Awak tanam timun, buliah ndak dapek karambia? Ndak mungkin. Ndak mungkin dah. Jadi, kalau awak ingin dapekkan karambia, tanamlah karambia. Paling kurang kelapa. Ah, paling. Paling indak awak tanam kelapa. Ah, dapek awak karambia. Ah, jadi, Jadi, iko untuak minantu baru, anak-anak awak nan baru nikah, ko paralu bana ko. Nan tuturan ko ndak jauah dari atok dah. Iyo. Ah, bitu ah. Nan awak tanam, itulah nan awak petik. Kalau awak tanam angin, akan manuai badai. Jadi, anak-anak apak kini ko, cucu-cucu kami ko, nan baru nikah ko bagai, nan lain bagai, iyo lo, mah samo aja. Iyo, samo aja. Bia nan baru, bia nan lamo, bia nan baru, bia nan lamo. Yo, tamasuak jo nan mangecek bagai. Asa ditanam angin, manuai badai. Badai di kemudian hari. Iyo. Tapi kalau ditanam nan elok, nanti kito petik nan elok. Sabab amanah nan diagiahkan dek Tuhan ko, takdir nan ditakdirkan dek Tuhan ko, ko ndak buliah kalua dari takdir. Iyo. Jodoh, rasaki, patamuan, maut, alai. Itunyo. Ah, itunyo. Iyo, itu, itu. Dan itu tu kasado rasio Tuhan. Iyo. Arti rasio Tuhan tu samo nilainyo jo takdir. Takdir ko ndak buliah dirubah dah. Lai bisa dirubah takdir? Lai. Takdir ko bisa dirubah, tapi bedo awaknyo. Susah awaknyo kalau dirubah takdir. Ah, contoh, lubang iduang ko takdirnyo ka bawah. Bisa ndak dibuek lubang ka ateh? Bisa. Bisa. Kalau di zaman kini ko bisa. Ah, dibuek lubang ka ateh. Ah, bara ka repot dek awak ditu tu, ah. Di bawah. Yo. Kok lai takana se bawa payuang tadi, syukurlah. Ah, kok lupo awak mambawa payuang bagai. Alah, manampuang aia. Baradak di ujan beko. Alah, lasuih-lasuih dek eh. Ah, alah ka payah mambuek payuang tu khusus untuak iduang tu, ah. Pakai masker se lah sasak ngok kini tu. Ah, kini bro, baiduang ka ateh lo lai. Ah, jadi takdir ko jan kalua dari takdir. Ah, nan lah ditakdirkan awak, apapun nan kito hadapi, ndak ado carito mundur ka balakang. Ndak ado carito mundur ka balakang. Jadi takah awak kini ko kan, awak bi basuami, awak bi baristri, iko lah ditakdirkan dek Tuhan. Pertahankan itu. Pertahankan itu. Apapun yang akan terjadi, oh, cakak, cakak, cakak lo molah, eh. Sedangkan sanduak jo periuk lai bacakak. Tapi salasai juo nasi deknyo. Masak juo deknyo, jadi juo deknyo. Ah, oh, kok salah awak minta maaf capek. Oh, kok kaliru awak mangaku sae lah. Ndak ka baa gai dek urang, ndak ka kanai dando gai awak mah. Ya. Kalau dah kok urang ado sunyuruak ndak ado doh. Iyolah salah awak tadi, ndak maeh kan deh. Eh, maeh. Nah, ndak ka masalah tu ah. Tambah indak minta maaf awak, kok tambah masalah. Nah, jadi banyak lagi WA kalua kalau cakak jo atasan. Awaknyo rugi sudah tu, sudah tu malu-malu jo atasan lain. Eh, itu yo. Kok cakak jo pelanggan, ah, sudah tu kurang pelanggan. Kurang pelanggan. Ah, tu ah. Jadi itu kito syukuri sado nan lah dapek ka kini. Oh, takah iko lo keadaan bani ade barunyo, eh. Bialah. Syukuri iko, manfaatkan iko. Kali bisa jo galak awak takah urang je. Iyo. Nah, labiah lo galak awak pado urang lai, dari lo galak awak. Nah, jadi kalau kito lai mensyukuri nikmat Allah. Alah, mati itu lah kaji lo. Ah, lah mati dah. Lah mati apo, Pak? Ini sampai di situ lo. Ah, iya. Jadi labiah lo. Lah, lah. Ah, jadi assalamualaikum lah, Pak. Kaji kito ko, pati saketek, pati saketek. Nan awak ko ndak mancari nikmat di ateh dunia dah. Ka bara awak ka mancari lamak di ateh dunia ko, ah, indak ka dapek doh. Indak ka dapek. Sabab nan sarugo awak nanti di ma? Di akhirat. Untuak itu kuncinyo, wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Ka bara saketek-ketek eh amal baiak kito buek, itu pasti akan kito tarimo balasan, kito caliak nanti hasilnyo. Tapi saketek-ketek alo kasalahan nan kito buek, pasti kito caliak lo hasilnyo nanti, dan pasti itu akan dikambalikan ka awak. Malah satiok awak ko nanti manarimo chip, manarimo chip memori. Ah, karajo awak mulai dari lahia sampai awak mati tu ado dalam chip tu sado, dalam memori tu. Kalau dalam Al-Quran diistilahkan dengan kitab. Diagiah masing-masing awak ko kitab. Walaupun katiko itu lupo, ko alo carito ko. Ko mancarito diri den se sado mah. Satuntas ko bana, sadetil ko bana. Pendek-pendek eh sado bacarito nah, galak-galak di bani ade basabuik tu di siko ah. Ko buku alo namo ka? Ah, ko ah. Kalau kecek urang Padang, urang Contoh Kertosani tadi tu nah lai. Iyo, ah, buku ah, teh. Aku kalau ka yes, teh. Apa, teh? Yo buku alo namo, teh? Ah, tu ah. Aku tinggi. No, no, penciluik. Ah, jadi, ah, deno ko. Ah, jadi akan keluar catatan seperti itu nanti baliak. Dan sadonyo pasti ado balannyo. Oh, iko nan baiak diganti jo nan baiak, iko nan buruak, iko diganti jo nan buruak. Ah, tapi Tuhan Maha Pengampun dan Maha Penerima Taubat. Jan cameh lo lai. Jan cameh lo lai. Baco astagfirullahalazim, doso abih. Ah, jan buek-buek jo doso sudah itu lai. Ah, masuak sarugo tu mah. Amin, mudah-mudahan. Tarimo jo amalan-amalan ibadah. Amin. Dan doakan urang tuo awak. Berbakti ka urang tuo awak. Kalau ndak ado urang tuo lai, doa di berbakti. Pasti itu akan. Dan terakhir, tadi lah ado terakhir kan? Alun. Alun lai, aku yang terakhir lai. Di pati tu. Jadi amanah dari gaek awak, dari ayah awak, dari inyiak awak, nan ade baliau mangamanahkan, kalau dek baliau dulu, kalau alah kurang pertemuan bani ade ko sakali dari sabulan, nah, heboh baliau. Heboh baliau. Jadi, iko dek awak paralu kito tanamkan baliak, baa kesempatan takah iko ko ado. Iyo, kalau ndak bisa, umpamonyo sakali satahun, duo kali, bagaimana? Ya, kok sakali satahun ndak bisa. Duo kali bagai. Duo kali bagai ndak. Iyo. Katiko pulang bagai molah. Iyo. Takah kini ko kan kesempatan ko. Iyo. Jadi kito manfaatkan pertemuan-pertemuan takah iko. Minimal takah iko. Ado acara ka sinan lo kito samo-samo. Iyo. Ado acara di Bukittinggi, ka Bukittinggi lo kito samo-samo. Iyo. Tu kok nak singgah ka Kebun Binatang, ndak dilarang. Iyo, kemari ni, Piaman. Masalah Jeddah, Jeddahnyo ndak usah dipikia, bawa sorang-sorang. Iyo, kalau nan biaso, Jeddah sorang-sorang. Tapi kini dek khusus nah. Nan sari kini ko khusus. Dek baru mandapek jabatan baru. Dek ado lo nan baulang tahun bagai. Dek ado lo nan bawisuda bagai. Tapi banyak je rasaki, ya. Nah, rasaki balabiah. Elna Bukittinggi. Tu, tibo bagai dari apo? Tibo bagai dari Bogor, tibo dari Bukittinggi. Langkok. Langkok, langkok. Langkok. Jadi, alhamdulillah. Nah, tu. Kok nak tapek jalan-jalan lo sakali-sakali, tapek wisata lo lah. Ni di Payo lah dulu baru, ka Pak. Lah payo, Pak, Pak? Alun. Alun lah. Alun lah, iko urang Jakarta ka laki dah, Wak. Oh, siko lah, jadi lah. Oh, Jakarta lah lapeh kin dah lah. Puncak Bidadari, nah. Puncak Bidadari namo, eh? Yo. Bara ka santiang namo tu. Puncak Bidadari. Namo si Bidadari. Puncak lo lai. Puncak lo. Kalau nak mancaliak kan yo rugi awak tu. Kalau ndak kan iko yo iklan saketek. Jadi itulah sakiro-kiro, mudah-mudahan kito bani ade ko iko kateh semakin tambah kompak, semakin banyak. Sakali lai dikecekkan, nan dikecekkan bani ade ko, nan dikecekkan bani ade ko. Pokoknyo yang tersentuh kateh, kok ndak ayahnyo, ibunyo nan dari bani ade. Tu lah jadi bani ade lo ka bawah nah. Pokok ado pertalian ke, benang merah kateh. Itu akan menjadi bani ade. Jadi baik dari minantu maupun dari anak cucu, itu akan menjadi anggota bani ade. Dan termasuk mungkin ado juo anggota-anggota istimewa. Umpamonyo ado den dakek-dakek awak, kok bako nak pisang bakumpul jo awak. Tu anggota istimewa. Jadi mungkin demikian. Ado je terakhir lah, dah. Lah. Dah, alah, dah terakhir, Pak, lamo nah, terakhir ka terakhir panjang. Kiro-kiro situlah, kiro-kiro. Nah, banyak lagi sampai lah, tapi hari lah agak galok tu, ulang. Jadi, banyak maaf, selamat kembali ke tempat masing-masing. Biko kito doakan nenek moyang kito, keluarga kito nan lah terdahulu. Banyak maaf sekali lagi. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.